ريمو جمبي ثرو جمبي Don't allow anybody to enter the well. Remove them away. Remove them away. Yes, yes, go on. It's a fashion.
راضی ہے اس پر. ہم کیا اسے کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح کے کا احترام کرتے ہیں؟ آپ کے دفتر پہ ناگپور میں یہ ترنگا اس وقت ہی لہرایا تھا جب کشمیری میں کشمیر میں اس ترنگے کو لہرایا.
ایک بھی شہر دے کے تیار نہ آگے نہ پیچھے. اگر آپ ایک طرفہ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا رشوت کی اسمبلی کے پاس اختیار ہے کہ جو یہ فیصلہ کرے گی اس کے بعد آپ کیا کریں. آپ طاقت کے بعد ہوتے تھے, آپ فورسز کے بعد ہوتے تھے, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بےکش تو لاچار کشمیری اور جموں کا کوبرا اور پنجاب اور لداخ کا ہمارا خود یہ کمزور ہو سکتا ہے, یہ محنت کش ہے, یہ مزدور ہے. لداخ نے کیوں ریجیکٹ کر, لداخ نے کیوں انہیں صاحب کے نمائندے کو الیکشن جتوا دیا؟ اس لیے کہ وہ بھی جانتے ہیں زیادہ کیا ہوئی. جموں میں سروری صاحب کی کانسٹیچوئنسی میں ایک ہمارا نمائندہ نیشنل برادرز کا انڈیپینڈنٹ ہے. کون اور تھے جو جنہوں نے اس کا ووٹ مقصود ہو گیا؟ وہاں صرف 5000 ہندو تھے. میں اس ہاؤس کو ہندو اور مسلمان کا ہاؤس نہیں سمجھتا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ایک قوم ہیں, ایک قوم ہے. یہاں قومی لگی مسئلہ سترے قوم کی شہر دیٹ بلانگس ٹو دیم لائڈ آرڈر اینڈ لیٹ ہی کنسنٹریٹ آن آور شیئر ٹو گیو گڈ گورننس ٹو دی پیپل آف جموں اینڈ کشمیر. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم جموں اور کشمیر کے لوگوں کو پانچ حکومت دیں. لیکن ارجیت صاحب سے بھی گزارش ہے کہ جو ان کے معاملات ہیں, جو ان کا ڈومین ہے, ہم عزت اور احترام کی نظر سے اس کو دیکھتے ہیں. ہمیں وہ کام کرنے دیں جو ہمیں کرنا ہے, وہ کام کریں جو ان کو کرنا ہے. آپ نے کہا کہ ڈیموکریسی مضبوط ہوگی, ڈیموکریسی اسی صورت میں مضبوط ہوگی اگر اس ہاؤس کو عزت ملے, اگر اس ہاؤس کے ریزولوشن کو عزت ملے, اگر ان نمائندوں کو عزت ملے, اگر آپ انہیں نمائندوں کو ان سے بات نہیں کریں گے اور آپ کہیں گے کہ ہم نے دیوار ختم کر دی. اور کے ساتھ دیوار ختم نہیں ہوئی, ایک پل بنا تھا, ایک اخلاقی پل بنا تھا. وہ دیوار نہیں تھی جو آنریبل پرائم منسٹر صاحب نے کہا, وہ دیوار نہیں تھی, وہ پل تھا جس پل کے ذریعے ہماری رشتہ قائم ہوا تھا. آپ نے تو پل کو مسوا کر دیا, آپ نے پل توڑ کے رکھ دیا, آپ نے دیوار دفن نہیں کیا, آپ نے دیواریں کھڑا کر دی. میں بہت ہی عزت اور احترام کے ساتھ جانا, آپ نے دیواریں کھڑا کی اور ہم پل پھر تعمیر کرنا چاہتے ہیں تاکہ محبت کے رشتے, بھروسے کے رشتے اور احباب کے رشتے قائم رہے. آپ جانتے ہیں کہ طاقت رہنے والی چیز نہیں ہے, طاقت بادشاہ اکبر کے پاس تھی, اس نے ایک نظریہ لایا تھا, اس کے ساتھ بھی چلا گیا تھا. لیکن دیکھیں جو سوفیوں نے نظریہ لائے وہ بادشاہ نہیں تھے, نہ وہ صرف تھی, وہ سوفی آج بھی زندہ کر کے نظریات بھی آج زندہ ہے. اس لیے آنریبل اسپیکر صاحب بڑے اہم معاملات ہیں اور غور طلب معاملات, اور سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ لوگوں کے مینڈیٹ کے بعد یہ مینڈیٹ سب کو تسلیم کرنا چاہیے. ہم چاہتے ہیں اور یہاں سے پہلا سنگ میل کیا ہوگا, پہلا قدم کیا ہوگا؟ ایک دانشور نے کہا, بہت بڑے دانشور, انہوں نے کہا ہے کہ صحیح سمت میں پہلا قدم اور پھر صحیح سمت میں دوسرا قدم اور پھر صحیح سمت میں تیسرا قدم. آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک ذرا بھی پھٹک سکے. عمر صاحب کہتے ہیں ہیپینس از ناٹ ان دی ایبسنس آف ڈیفیکلٹیز, ہیپینس از ہاؤ یو ڈیل وتھ دیم. ہم چاہتے ہیں کہ کچھ اپنے اور کچھ برائے آپ کی جیت ان کو تسلیم نہیں ہوگی, اپنے کو بھی اور برائے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ حق پر ہیں, سنسیئرٹی پر ہیں, تو اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہوگی اور ہم آپ کے سپاہی خان کی سب تک آپ کے ساتھ رکھیں. سر اس کے ساتھ ایک اقتصادی ایجنڈا بھی ہے ہمارا, صرف سیاسی ایجنڈا نہیں. بہت بہت سے ممبر صاحب, پلیز پلیز کنکلوڈ ہو, پلیز کنکلوڈ. ایک ہمارا اقتصادی ایجنڈا ہے, ہمارے اقتصادی ایجنڈے میں جہاں انفراسٹرکچر کی تعمیر ہے وہ تو کرنی ہے. ہیلتھ سیکٹر ہے, پی ایچ ای ہے, ایجوکیشن ہے, پاور ہے. پھر سوشل سیکٹر میں ہمارا سوشل کلچر بھی ہے, پی ایچ ای بھی ہے, پاور میں بھی دینا چاہتے ہیں. یہ سب کچھ آپ نہیں چاہتے, لیکن ہم ایک قوم کو تعمیر کرنا چاہتے ہیں, ہم ایک قوم تعمیر کرنا چاہتے ہیں. ہم اپنے اس نوجوان کی بات کرنا چاہتے ہیں جس نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا تھا اور عمر صاحب کے ساتھ کھڑا ہو کے آج بھی کھڑا ہے. ہم اس عورت کی بات کرنا چاہتے ہیں جس کی عزت اور عصمت کی قسم ہے کہ ہم کبھی بھی اس چیز پر سمجھوتا نہیں کریں گے جس کا تعلق ہماری ان ایسپریشنز کے ساتھ ہے, جس کے ساتھ ہمارا وجود, ہمارا عقیدہ, ہمارا ایمان, ہماری آنے والی نسلیں اور ان نسلوں کی آنے والی نسلوں کا ہمارا تعلق ہے. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. اس کے ساتھ بہت سے بس آخری ایک جملہ,
وہ یہ ہے کچھ لوگوں کے لیے جہاں بیچنے کو آئے تو بے دوا بیچ دی. اے اہل مصر وزیر کا لطف تو دیکھیے, لازم ہے کہ حکم حکومت سے بیچتا ہے ایک بار سوئے تامنے یوسف کو بیچ دیتے ہیں. ہم حضرت یوسف کے تامن کو کبھی ٹکنے اور گلا نہیں ہونے دیں گے. جہاں راتی ہے راتی ہے, یہ تو اللہ کی دی ہے. سو ہم بکر سے گزرے گے اور انشاءاللہ ہم کامیابی کی کامیابی تک پہنچے گے اور وہاں جنات لگائیں گے اور اسی خوف کے ذریعے لگائیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ جناب مظفر خان صاحب. He is seconder of the motion. Thank you very much, Mr. Speaker, for inviting me to this house. Yes, I did. Yes, I did. The opportunity to say a few words and a motion of thanks of the Honorable Governor Sajjas. I'm not unmindful of the fact that this house, which was one of the most powerful houses, rather the only powerful house of this great country, that this august house has done not only memorable but commendable job in the past, and today, fortunately or unfortunately, I appear for extending my thanks to the Honorable Lieutenant Governor on his address as one of the peak assembly of this country. Without supplanting, rather supplementing whatever has been said by one of my Honorable colleague member, I extend my thanks, gratitude to Honorable Lieutenant Governor for an inclusive and hour of touching all the sectors, developmental sectors in his speech, be it employment, be it health sector, school, education sector, providing free electricity, 200 unit free electricity to the deserving houses. How can I forget to make a mention here that Honorable Speaker has not only in his address included the old and infirms to the poor of this area. How can I forget Honorable Lieutenant Governor's mention of restoration of statehood and special status of Jammu and Kashmir? And yesterday a resolution was moved before this house and some of us has raised certain suspicions about the intent and purpose and the language used. But to my understanding as a student of law, more particularly of the constitutional law, there could not have been any better ways to express the intention of this house in the resolution. There can be nothing else than Article 370, which guarantees us the special status. There was no other provision except Article 370 and 35A. So making the mention of restoration of special status would include Article 370 and 35A. Before proceeding further in my thanks to the Honorable Lieutenant Governor, let me say that some of us had raised very serious question about the resolution on the ground that it is against the judgment of the Honorable Supreme Court. Their argument and their suggestions are totally fallacious. Nowhere in the judgment of the Honorable Supreme Court has ever said
that Article 370 was unconstitutional, or it was under violation of the Constitution. And let me be clear on it. Under the Supreme Court has upheld wrongly or rightly. I may have personal differences. I may have a different opinion about the judgment of the Supreme Court. And Supreme Court is supreme only because it is the final authority. I have a respect for this agreement, and I may have it with the judgment of the Supreme Court. Yeah, but Supreme Court never, nowhere has said that Article 370 was unconstitutional. What the Honorable Supreme Court has said is simple, that the way adopted by the government of India, the parliament, was improvised the Constitution. How can the Supreme Court say that Article 370 itself was improvised the Constitution? And I wonder when slogans were raised, slogans were raised in this House also, Pakistan with agenda. Article 370 was never given by the Constituent Assembly of Pakistan. It was the same Constituent Assembly which gave us this Constitution, the sacred document, this dictum. And it was deliberated for days together. It was a solemn agreement, a solemn pledge with the people of Jammu and Kashmir by the Constituent Assembly, by our forefathers. Can anybody deny? Can you say that the Constituent Assembly of India, which framed the Constitution and which has successfully held the entire nation together, has successfully voted, was framed by the people who were not having faith in India? If Article 370 was ultra-violent, if Article 370 was bad, was not the Constitution then bad? So they are raising an objection against their own forefathers. Do you think that you are wiser than your forefathers who framed the Constitution? Do you think that you can think better than our forefathers? When you are raising questions, when you are raising finger against Article 370, you are raising finger against the Constituent Assembly of this country, which gave you the Constitution itself. And let me say, statehood is not only our constitutional right, but a right by our power. We were promised by this nation that you will be treated respectfully in the future in 1950 when the Constitution came into being. You have stepped back. I come later in my address about the statehood.